Sa number 5, mismong anak sa mag-asawa nga Fausto nga ginpamatay sa Mamaylan City ang mga tindog nga tagreklamo sa kaso nga murder nga ipasaka batok sa NPA. Sunod sa kay Colonel Leo Pamita na Provincial Director sa Negros Occidental PNP, handa na ang tanan kag ang pirma na lamang sang anak sa mag-asawa nga Fausto. Ang mga tindog nga complainant ang ginahulat kag tigayon nga ma-file sa pulis ang reklamo sa prosecutor's office. Hindi magdubo sa napulo ang pasakaan sa murder complaint angot sa kamatayon sa mag-asawa nga Ben kag Emilda Fausto kag duha nila ka mga kabataan sadtong June 14 sa Barangay Buenavista sa Mamaylan City sulod sa kay Pamitan. Ini sila mga high-ranking nga mga rebelde. Damlag pa, ginsiling sa Commission on Human Rights sa ilang motu proprio investigation nga hindi na malocate ang anak sa mga Fausto nga si Emily. Sunod kay Pamitan, yara na ini siya karoon sa paghinakop sa security forces. Manog 4 na kabulan humanin sa natabo ang pagpaniro. Mahimo madugayan pagid ang kaso bangot ini ang ipaidalom pa sa case build-up sa idalom sang DOJ Department Circular 20. All she has to do is Pumunta. magsasign na lang siya for the police of Mamaylan City para aakyat na sa prosecutor's office to file. Does that mean na bumalik na siya ng Negros? Kasi As sabi to ni... his whereabouts, for security sake niya, hindi natin alam kung saan siya. Okay, so we cannot divulge. Kung meron man tayong alam, we cannot divulge as to her location. Okay? Yes po, ma'am. Against, sir? Marami tayong Against the NPA, sir? Yes po. Mga ilan, sir? You don't know. I think more than 10 yung mga respondents. More than 10, sir? Sir, what made Emily change her mind? Siguro sa mga constant communication namin with her, she decided to file the case.